Gusii. Korwa chikaunti cha Kisii na Nyamira Goika Ensinkima Eye ni Emanyie Jumatato na Evelyn Osero na Vincent Wonyanja. Habari ikorwa sense media kwa meridia serikali ya Azimio la Umoja One Kenya bakuragwa na Raila Amolo Odinga gati ya baraibande nigo babeire bakurwa aba ubisa babo boburendi naboigo inyirabono abo MCA kurwase kaunti ya Nyamira nensemeria Nyamira Township nabono MCA bwensemeria kiabanyaro mbiro bale kubwatekana buna nigo mabwabo borasa abaswagotenyo bagendete kokosariwa no mabungo North Mogrango Josh Nyamoko anasikaribu na ubara itukurobekana ase kaunti ya Nyamira. Ne serikali ya Kenya nigendrete kubeka ogwese yoko iwana nechinse au nenchire ya moyo gokinya magendro anene ase obutumeki bwechinchira jekerero. Ayungati ali mwanchu mugaderia abereka okorekana ase boigobono omo senate we county ya Nairobi Edwin Sifuna atebire mbali konyagale wano nyangake boigogorobekana gwa Jumatano Aramisi na Ijume wikeye okorekane. Chinsa ni satekerdo kwarigania ase Emanyie Jumatato tukumanye una nara yatwa kwariganire kubwatira nabasaki baito asenchira ire yobwikira. Gendra gotobwate begogoitira nsemeria mtandao nseme ya Facebook Ndizi TV News the digital na begensemeria YouTube na bogotana buna Ndizi TV News. Oiga so mtandao Twitter na bogotitwetera @Ndizi TV News eritogendere gusanga na boigo kwemanyama. Aso we mutuchiko ko sansa muranira buna baliki baito ba yarigande kurwa chingongo chonsi imena isiko jorogongo Gusii. Mwanchu muri bantu kwarigania senchira ya bene ire tokumanya senchira ire yobwikirano ire tariane Evelyn Osero. Uri tokobwatira nerego itira somo no bwimanyiriryo igakurukwa Joshua Uta ire tirane nchenkurukwa Vincent Wonyanja. Toko ya chaka bene korwase kaunti ya Nyamira awase aba MCA babere korwase kaunti yo MCA be ward ya township dio kimasira na baigo MCA be ward ya Kyabanyoro Vincent Menecha ababere bawe sokia na kwanira igoro yobo mabwabe ntabatero na nigo bale no bwoba asengencho yoko gosereriwa kubwatikana no korobekano kwa bago koenekiwa ekiaita na se kaunti ya Nyamira. Kolengana nabo MCA wabere nigo batebira mubungo North Mogrango Josh Nyamoko nero gendrete kubagosereria asikerenga buna na ubacha gitokurobekana miye kaunti ya Nyamira nigo bono baburiya nsemo yoburendi kubatingeri yoburendi elikone kunuguma bwabo bulikoba asabe. Chinga kiecho nigaba MCA abo igo babiri bagukwanira igoro kubwatwa which basari go chiase aborokiwa airiyo ko bakonya kwegendereria ase amasomabo. Omurike itokurwase kaunti ya Nyamira Jobu Maangi norobochurwa senchira yobuime. Maga yokorobekana koba aroro ewikia eta ukukwari kuraune kiombe kia Azimio la Umoja nigo mo MCA be ward ya Kyabanyoro Vincent Benecha no mo MCA be ward ya township Duke Masira batebire nigo bogima bwabo bore ase akongu tutoligiri no musikoyo Kyabanyoro asoka twegwete nk'abantu baito batochorete barabare egasi tokokora buna ba MCA etokokora kiria abantu baito abatukura batochorete batagete ndorarara nyumba ndorabera astori no murembe family jeto jikwanga ishubobe ubu tukobwegora abantu bajete gotura batari gwetangasa barabunigo nigo bateba niga abantu batamanyiri babeire bagonchokana na ase chinyomba cyabo ikikirire barubugotwara obwoba obonene chipigipigi ange saba naronje teta somoske benecha menyete na somoske dukia menyete nandegende giape ni ku Wednesday tukarengere nga nebintu rendo bya kawaida lakini abantu mbachete bakaboli bakanyakoboli boli ngoro moske Duke no moske Benecha mbamo mochia omobunge North Mogrango nebitago byoborendi asoko bagosereria amagima abo usikanya mokote birenga ngo tumigale na tumete ba MCA bakabate ko totebina tuwe bange ande tima itiko sibono bate betina tubuguri chindagere tuchikuna kuriali kwese tuwe bange kujikuri chindagere chiali bono nturake manya
nataka kusema ya kwamba maisha yetu iko hatarini na ende gikirabe aba MCA mbare iga abande bagarujisimi bagotaunga tebyo musikebene jana diuki tutaonana tutawapata igo warning ekabire yo ntongonye report tole aba MCA baikirana enseme yo ase obomo mbagikeria enganeye ase basabe bitago byoborendi gotingia oborendi ase chinka chiabo nakoba oborendi boisaine. Niombe tu kuwa utulivu kwe, hawa waheshimiwa wapatiwe security, sio tena ikuwe security yenyewe ndio insecurity. Ndete gotewanga serikali omukoma na rito gaiga toye gu security esaine munabo MCA. Ense muyende mbaraga ebyara gucha sumu waziri wechisemie kaunti Nyamira Kennedy Angwenyi asokonyoro gokwena no wechi basari. O mane mbolinga ntwerete gifomu asaba na inchi omutinyo gatatu. Kuri omutinyo gatatu bakabono process ya chire ngora chibesa cyaboneta ko abana January bagire skuru bakalero njira rwego. Chara tu chifomu chikairuko ru March umwaka oyo mbakaboniga basari tireka chiskuru. Nagoteba mbachikoire getambo kerio egetindi chibasari echitarurwi ase obwango. Pasari yangire gosoka. Igo in short otorwete ultimatum baka chumaine. Onyeteri gosoka then action could be taken bunaba MCA ba resolve. Mbamo saba omugavana bwe kaunti Nyamira koira egetambo kerobo igo kyabwango elinde kone kechibasari echeikirere abamenyi ase obwango. Nare kumumonyerera gavana itu kwabeire ngorake n'abantu aba baho tabuguretie kegwora kubuguri tole bono tugunchukire n'abantu bamintu moko igutogo chakana na gavana monya gote abantu bugate magoso Kwa kila department nyumbani na gavana wetu tunataka utusikie wale watu wamesembea kazi kuanzia leo watoe kwa ofisi, wale wametumia pesa ya serikali vibaya watoe kwa ofisi. Gingo reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi. Biyamono mulikito kurwase kaunti ya Nyamira Job Maangi asoroboti rwase nchira yobo ikirano mwancho muligerere gotigara boigemeye kaunti ya Nyamira aba MCA kurwase kaunti ya Nyamira nigo barokane komochia inchiro murubiri boko watoka jibasare orokane kwerindo lya ase kaunti ya Nyamira egento kerero mu waziro teneta amangane chisemi wesoke na gukwane ngane yo imeye kaunti ya Nyamira kurengana no mu waziri yo Kennedy Angwenyi nigaboririye abayibori naboigo aborokiwa bali babete bakweri kiasu murubiri boko nyora basari ko babatererwe gekogera nigo batete kwenekia abuna mbabwate omubaro omwekiranu ekirawono chibasari church ko bwatukwa ase obwangu kerima eryo gokonya borokiwa aso kwegenderera bya n'ikisemi cyabo. Ngenekeli abantu baito banyamira mono abayiboli bali babwate ji abana ajises ase secondary schools nga county ya Nyamira bwango iga ngo bwatoka tore chibese chigende ase jiskuru etokonyaro chibese chi korwa ase serikali nne ya Kenya national government twamanya korwa chipasari wana chibese jimna chanyorwa garo twakinyora e wiki ya eta tuanze process ya korugo verification ona a process ye nero otomanyinga abana tokwa chipasari abana bek na ndenga giteji ko bantambira be matuka be korubono abakanyara twatumira chibese igo gonare ko sababa abantu baito banyamira batore merali yake exercise ke to kora iga chibasengo ikachirishiko Magega yoko ngusana na koene kiwasege kege tambe igoro yobo tineli wekawa wosebe kemerie kawa asensemo yekerbo ekikeoto kaime yake gogi sub county ya Marani bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii bono nigo aba teneli wose aba bwatanya bare bare mibe kemerie kawa babere bawesoke na otenenya obochori asensemiyo obochori ogwarobere okorekana litokolia lero nigo bwanyora chinga kichinko ngoma ega yebyombe bibere kororokana ko bunoburai
asensemi joni ko yabeteria abanyanyimbo korwase ketusene ky'abanyanyimbo giakegogi goswagati eriko nyara gotorio korobekana nabo igokwe murungania nesagasaga ibono yabwatanse ase factory yo yekawa egotoka chinseme cyo chia kegogi Gono bochorio buni gotakoreka magaye kyombeke kemo kyalenge kwamereria kyabage wesokia akorwase obochorio bo natokumanyiwa no muri Keito Josephat Amisi Magagaye wizara y'uburimi county ya Kisii n'abateneri b'ikikooperative gwikirana asensemo ya ikerubo ime ya marani ryokoleto botoere ruguru b'omusana no bw'abarayi b'ekikawa nigo lituko lya lero ebyumbe bibere bikonyera ko bikwamerania yenyera ko bigwikirana asensemo yo asigati aba bange bari konyera ko bakwamerania obochori ubanyera ko bokorekana lituko lya lero bono umufurutano beire korwa esa abantu ba cooperatives ntwabwata tare tatu mukutano wa chivo bisagachaga minister ya agriculture the county director Pamela gacha na abandi chief of departments chinde bagacha tukaiguana imebango tukubwati tumanye okora bachori rero tare 17 mutingo saba lakini renda kare tugwate komite gotoranto isanegetenero nabona twanyorira abandi bagotorwanie segi batatu gotoire ni nyaigune chingu tumateni babo gole tinto ya manyeti bono into batagemeta tukigwaka nanto rengana na barimi abanyara ko bagwikirana se society y'ekikawa niko batebire obotenene bebyome by'ekikooperative mu county ya Kisii banyara ko bagwanchereria ani abantu gete abo bwanete ko basabisi rinde banyara ko bakora society yo no yare etwongosete abantu banyorie timu ende batade kuba Rusia babeka bao ndo tutege watu wa mwongozo totore kamati iri burungi wona badi barengo ororo no tubatigite bali ande ntu achaiga tukabatebe bagenderera bakarero litukuria rero twatege tachole Magagaye wizara y'uburimi county ya Kisii n'abateneri b'ikikooperative gwikirana asensemo ya ikerubo ime ya marani ryokoleto botoere ruguru b'omusana no bw'abarayi b'ekikawa nigo lituko lya lero ebyumbe bibere bikonyera ko bikwamerania yenyera ko bigwikirana asensemo yo asigati aba bange bari konyera ko bakwamerania obochori ubanyera ko bokorekana lituko lya lero bono umufurutano beire korwa esa abantu ba cooperatives ntwabwata tare tatu mukutano wa chivo bisagachaga minister ya agriculture the county director Pamela gacha na abandi chief of departments chinde bagacha tukaiguana imebango tukubwati tumanye okora bachori rero tare 17 mutingo saba lakini renda kare tugwate komite gotoranto isanegetenero nabona twanyorira abandi bagotorwanie segi batatu gotoire ni nyaigune chingu tumateni babo gole tinto ya manyeti bono into batagemeta tukigwaka nanto rengana na barimi abanyara ko bagwikirana se society y'ekikawa niko batebire obotenene bebyome by'ekikooperative mu county ya Kisii banyara ko bagwanchereria ani abantu gete abo bwanete ko basabisi rinde banyara ko bakora society yo no yare etwongosete abantu banyorie timu ende batade kuba Rusia babeka bao ndo tutege watu wa mwongozo totore kamati iri burungi wona badi barengo ororo no tubatigite bali ande ntu achaiga tukabatebe bagenderera bakarero litukuria rero twatege tachole Register ege tokiarete obokungu buiga society ko cooperatives abantu aba cooperatives igo baraba cyane ntu batageti unabona muswati karoko kuma Pamela rero usali obole mikere si society chonzipi usiyengima ntu tutagetinya ndirianya rekana Pamela ntu mutageti nigo bono yabetereria abanyanyimbo kurwase getaseni kya kigogi gwikirana asenseme yo yekerubo ryokoleto botoereru asiboigabo bisa kuba cooperative kurwa county ya Kisii banyara ko bagwikirana asenseme yo nagokora bochori kandi bono ninja chairman komiti ya rengo yakorire gasi erengi yakorire buya yakorire bube lakini bono litukurie kire ya ruroro chena tebya baremi nabongo bakorire gasi nandi mumbu atisi togenderere ogenda ande bosungu
nge gwe directive yo service nyege kunyarikana Jumatato egocha tunja kikoleta chikawa ene factory abari mibaro wabaye chinguru nande bayigwete nange ngenje baje kumusuko jinyuma ne yaletro barema wana abantu baito bapaka bana bataite kuirana kawi tu nande sikona yo Nyamira County nonye nabo ekiombe kyo kenyara kobe kwamererio bochori obwo yo kenyara kobe kwerusia nabo yo giasaba obotenere bwe county ya Kisii esio mugavana Simbarati anyara kobe kwene kyo ikiranira sense mejiri ndanyara kobe koleto botoreru aninase byombe byo bibire byanyara kobe komusana ase chinga kichintambe Omugavana ito His Excellency Simbarati ito akera chikura kabisa atapaka aburi pamera ngia kubitirirya ngade lazima turwane nditogenda nyine bayiga bache busyo batotebyo umusuntu urororo ekera gisoza agisato ngiri gopima eyego pima baje gotokeye uripotire gataseni Ndizi TV kure society chikawa yekerubo yego toka ime ya Kigogi sub county ya Marani me county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Biamono humurikito Josephat Hamisi asorobocho rwa century yobo ikirano gotigana yibona kyombeke mokorwa sensory ya USA kemanyakanete na Global Connection Foundation asiri tukoliara niko gya koleta ro ikaje skuru yoboroso ya Kisii ejo gotoka me county ya Kisii irikanyara gosegeta na kurwa bokonye uchiasa wana bali bako bakoyiborwa nemichanda aho ejo bane manyakanta sumuno obweke manyero buna otsim nigo baba kubwatuko bokonye bwechibesa ichicha chikonye ase aboroki wabo asinonya na baboroki bakwerere menchande menge babere bawetera ase okubarenda abanabo alene okuborwa kwebirasi bisainege ntobaganirie abasomalia bayabagendere wesokia nako bakonya usikuba bwatukiro bokonyi eriyo kokonyera abanabo nabarababe bakwenyorera amasomo gusego konyo kwegenderia bya asama tukaribusyo omurikito Ndemo Steven nekirana senseme yona gotwalganira roboti rokobwatia Kisii primary ngati chiskuru chinchore ime ya Kisii echo chibwata maegero gochiasa abana bwato borema bali baganeti amasoma bene special education rero ekiombe korwense ya America kemenyekaine buna Global Foundations niko giatarirense moye skuru ya boro kiguba autism ase basanga muna barabwa muna kobasira chisiringi chiri bwe 52 echo kiraba konye kogenderi gati emiroberi yabo. Your attitude towards the children is lovely. We see how you deal with the children and interact with the children, and it's just beautiful. And she's a director of an autism summer program in the United States. And she will support you, she will excite others for you, and help to raise money to support the autism unit. Yeah. These are they're able differently. They're not disabled, so it's a privilege having them here. And this is just but the beginning. We'll be here frequently, and we will see on how we can do to maybe help these kids to be what they're supposed to be in life. So they're just like any other kids, and we are glad for the little donations, and we'll come here more frequently. Gati yebitire skuru yebwata sekoro kiabana banerie birasi bibakete asebwate bibere bioka gokorengania nabana bwato borema abo baitanetie 40 ase skuru yetu bwate ya Kisii autism unit ne bwate challenges abantu bwate gaiga they lack basic needs uniform and those things bakanti kutumia ase amasomo abo they lack skuru yetu astomenyete astotokosomria abana ebirasi go bire bioka nabana mwibute bare 49 bondu bare challenge ebirasi ntubwate challenge ye kitchen asa bakoze rwendagera ntubwate challenge yo kubarusinga kubate sukuru na kubairania abana bega nabanga abana bandi bonse lina bonya masomo na abana bandi bare batigwe tkonya na konya nsi ya Kenya. Eserikali nigo yabori gugosira aboroki gwaba ne chiskuru bune chiga keboikiranwa sengencho okogani kwa aboroki gwaba nigo kole igoro. So my appeal to the government of Kenya, to the county governments and any well-wisher nelinga kamoranche morente support elinde tonyale ko batoko konya abana aba ranging from infrastructure, the boarding facility, because ntobwata abaiboli abange batali kolenta abane skuru because batali konyara e transport ya beire nkongo, or alternatively nonyene van oyo oranyole alente ya transport ya abana from home to school. So na rekobori our counties and our leaders to join hands together
at least tokonya abana bari autistic within as a community yaito abange baito boigo asa abaibori ngo basaba mbatebinga esenge abaibori abange bari nanyorira abande bari chisingle mothers kindly obokong'o bwekero bogocha and abana abaiga tari gwanja kwabo not even one parent ogwanja enyarekane ko baboigo lakini rende ne mebango ya Nyasaye. So let us all of us ekero tubwata abana abatubanchirane asa abaibori bonsi babere naende tubarere ase encherere ndonge. Ekiombe gya Global Connections Foundation ngati ebyombe ko ruchinse chesiko bya vekiro ko bakasama yezo chisemi imense ya Kenya ase ebyombe byende bune biga mona serikali ya reko bageza kubeko koboko asama ngito chisemi cyabo mona mona bali bwato bolema nene chando olikwene kibuna chisemi cyabo cyera ko bachiko yandera ko reporter ya Ndizi TV ko ruense mo ya Kisii Primary area tariane ndamo Steven Mbia mono muriketo ndemo Stephen ase oroboti ororo ikiranu omono garibwe kiombe kia Juda Africa ni ekioge kwegerera obwene bwa mwanyabanto Bernard Nyamwaro ni gaboririe chi serikali kubwatuka kibesa go kiase chiskuru cyobobundi munenchaya moyo gwikirania masomo ase chiskuru ekyo Kolengana nomono garibwe kiombe kinigate biranda mo chiskuru cyobobundi ni go kigendrete gotigara maiga kubwatekana no konyorwa go kubwatuka gwechibesa ekibono cyerere gati ya barukyo gotekerana no bwisaransara mwabo anene ase skuru ya Gusii National Polytechnic skuru cyobundi ni gate biruna kigendrete kolemara aso kunyorwa na kubwato kwa wechibese cyinga kecyo ni gaboliri bali bakorobekana aneme yorongorwa gusikone kibunango bwatu bayirichi ko na gotasaliye binto na kubuli muri wense no muri beka makyodi emrera morodinga kone kinkuli bali cinchira cyuko igona na gotuguterara mangana rengete okorobekana ya nyanyarikanete abanafunzi bagacha office yeito kolete kerero yeito igoro yechibase chikorusiwo lakini egara twakwana na a principal ya Kisii National Polytechnic igante bya ongene kerianga chibase chio chitararwe wane chibase chie kwota ya kane na eyuere yomo elio kobolia a president ya Kenya Muskeruto ase manifesto yaye na tebete ngana tinene na TVET institutions ase ense yaito ya Kenya nko moboli nga afolap wetera ase omosike Ezekiel Machogumbaki oyoro mo waziri bwa chisemi ase ense yaito nga bana ba Kisii University nkolera bale bagoteba chibese chyo mwalio chientunda ya kane nchira abaikira lingana ali amandamano nkobolia president yaito ya Kenya kobwatera na enkwana ya kwanwa n'ababwatani bekanisa asorosagero wa Kisii nanchenko bwatana nabarabwo nga president nebwendete koira na inse akanyeke ekiagera abakenya bamwakerete chikura baganetie ikirania amaganiabo nabo ikoira ni inse chingencho cyokonyora no bomenye bwa Kisii ekiagera uchumi ya bomenye bwa Kenya ekiagera uchumi ya migiri nko bwatana na ababwatani bekanisa koborio musike William Ruto nga obwatane bono Jumatato tereka no musike Raila ekiagera nero beire gakoreto bosiborobo na gotigana yubone kyombe kyane masiri tukulia lero nigo kyarwa maegerio gochia sabantu omenye gokorekana skuru ya Kadno tunga musocha soko nyara koegeria na kyabantu abante kolenda anane binto bitoetana ine anigo ababwatan korwa se kyombe kyo batere mna imechano ne menge koreto kubwatkana no goncholeria kwerire asibaganirie abananchi kweneke munangolenda bale ebinto bitoetana ine asinonya nabo eskuru eyo ya Kadno tunga yabekirwe ko bege twekenene ase amaigerio gochesa abantu go bwatkana no gonchorera kwerire na korende binto byetane ne mwanya bantu arachikoba gakwenanwa omulikito dipona sanya nekirana senseme yo na gotwarigene roboti rokubwatia ekiombe getenelete binto bitoetana ine buna mwanya bantu kemanyekanete buna nema gekobwaterana ne ekiombe kyo musarabo mubaliri nigalero banyara korwa obosemya gochia sabarokigwa beskuru ya secondary ya Kadno tunga mosocho entera yokolenda ebinto bitoetana ine come to Kadno tunga secondary school to actually create awareness on issues to do with climate change.
gukwana imeye skuru eyo ya Cardinal Tunga omwalimu omonene nigagokera omurubiri oyo ase banyora amaigerio ao yo kurenda orogongo twengera moko manene twengera abafisa bari Nairobi ba NEMA National Environmental Management Authority abati naba Kisii environment bache basomya abana baiteguro ya mangana environment estamenyete ande batubekira mangana maya sana. And we are very happy that we've been taken through how to manage our environment, and particularly the take home is in terms of waste management. And we are going to look into ensuring that we have the two separation bins, where we have the degradable and the biodegradable waste, so that we do not mix this kind of waste in one. Kuwatekana no gochenja kwerire nigo baboriwe kurinda orogongo aso gosimekemete elio kurende bintu bito etanaine aseke goliegeke kerebosyo kegocha amare korutu abeire achenjire boseri tuguri ale aron to asimekemete sesuete akanotunga na mona abategere na bari murigereretie keturinda orogongo kiro monta asimekemete unabone skule ito ya Cardinal emeterege gabande basimegete omwaka bwelwe moja miakiana na ostina moja derero na bali mukurata none paraiga ya gotiri abatoko nyetumeka bono ntu asemena nti atosimeka bono ese bigori bigocha binabe binyora rongo litorobia na mono emete nobuki boigo abateneneria bwe nigo baerere kirenga kiabe kenene ekyo kyanyarire kubairira koena na maigerio asokurinda ebinto bito etanaine. Imeye county ya Kisii nige skuru ya Cardinal Tunga Mosocho yanyarite gochorwa bune skuru yekerero yokoena na maigerio yokurinda orogongo rwaito batobekire bune example asaba ndora josoma amangana environment yogo simeke metebiya kurinda environment takulenda climate yitonge change negatively. But for Kisii County, Cardinal Tunga Mosocho has been identified as a model school where best environmental practices will be expressed. Komenta nayo nigo batebanga nkubwatira na bari nebyombe ao elio gosire nse yaito ya Kenya asokorenda ebintu bito etanaine. All stakeholders, and we have programs for different organizations and different stakeholders. And one of the things is that we are also dealing with the youth. We are also dealing with other county governments. We are also working with other ministries, departments and agencies, and also we are working with our private sector, including industries. Aboroki wa boigo mbatigiri maiga asebanyara wesokia nagosege tomurobeli oyo asebali eira yogochikubwaterana elio kurenda orogongo rwaito. Tumejumuika hapa katika shughuli hii adimu ya upanzi wa miti. Pia tunatarajia tupande miti zaidi ya hii tuliyopanda leo hii. Tushauri katika namna tofauti ya jinsi ya kusuluhisha uharibifu wa mazingira. Kuripoti liegeta seni kia Ndizi TV kurua se skuru ya mamura ya Cardinal Tunga Mosocho egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elitaria nendi pon asanya Miamono murikeito dipo na asanya ase oroboti ururikira tugotikana nayo nigo abarai kurwa sigasa kukiabo kambane na se county ya Machakos babiri bagukwana igoro yokurobeka no kurobeire nensemo ya Azimio Umoja wa Kenya litkoria Jumatano Alhamisi na Ijumaa askere batere na baraboti bari gocha kwebwatani ase okurobeka noko Warayabo bakorowa no mubunge omwala imeje orogongo rumanyakanete una Vincent Musauka waya nigo batebere bona bagoche kone kingotanga barokorobekana konde wensi korakolekana sensemeyo korenga na barayabo kurensemo yabo kamba nigo batebere no korobekana nigo kwerenia abinte binge magega ana sensemeyo na kobolia nsemo ya Azimio wa Kenya gutugutera mangana yo korobekana ana sensemeria ya Bokamba. Nilifanya uchunguzi ile mambo yote ilifanyika pale Mlolongo, kule Kitengela, Emanyie and other parts of Ukambani region. Uliona Mlolongo tulipoteza pamoja na Kitengela watu 6. Na ile infrastructure kama expressway ikaharibiwa kabisa. Took a lot of time to fix it. Na baada ya kufanya uchunguzi tulipata kwamba there was no Kamba who was involved katika ile looting, katika ile vandalism, katika
ile maneno ya kuwa watu na even also injuring people. Watu waliletwa kule Ukambani wakuja wafanye destruction. People were ferried from Jiro, others were mobilized from Kibera, others were mobilized from Dadora and other areas. And we have assembled as leaders. Kwanza tuseme ni kitu ya kusikitisha kwamba some of our leaders ambao wanatoka katika region yetu wanaweza kushirikiana na viongozi wengine wa Azimio kuharibu infrastructure ambayo inatusaidia sisi Wakamba kwa njia kubwa sana. Ukiangalia ile Nabara ikuru Azimio la Umoja wa Kenya ni obasingiriro tayana wikaba kore ukurobekana eikeyeiga kurengana ni mirubiri yabo. Ukwana alitukulia lero no muraibu abake ase bunge Hopio Wandaye oyote birebuna go ikabwatirane likoneke bune serikali ya Kenya kwanza koigwere ukogani kwabo. We are here to confirm that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday and Friday this week are on, as earlier declared by our leaders. These protests will go on in line with Article 37 of our Constitution, which, as you all know, provides for freedom of peaceful assembly and picketing. And no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. No person, no authority, no agency, not William Ruto, not Kithure Kindiki, not Ndiritu Gachagua. Gachagua who? Yes. No person and anybody purporting to stop demonstrations is deluding themselves because they have got no that power or authority. Now we can also confirm that Senator Abwe County ya Nairobi Edwin Sifuna nigo aboririe serikali kweguo kugania kwa Kenya anene ase okweyeria amaguriye binto. Nigo chinga kia Sifuna atebire bunago ikensemerio kwamerera serikali Azimio wa Kenya bagendere no korobekana kwa bunero berie boigoni gate bire buno gusangirire gwekise kunye tugutere serikali ya Kenya kwanza iziko oika kogendere no nya bagendere tugitira mu chando monene aso gusangirira gwekise ye yokurwase serikali. They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and, confuse our supporters. But we are saying Kenyans want to eat, and they want to eat today. It doesn't matter how long you cover your ears. Tutapiga hiyo masikio kofi mpaka ifunguke usikie kilio ya Wakenya. Chiga kiecho Sifuna niga beiriga kumochia ensemo yoburendi na otana nigo abanyanyimbo bagutumye ko bobe aso kubonereria Abakenya ane naso kubarutura chimbunde. No nabo nigo bono anyare kagote abuna go ikensemo y'abanyanyimbo bayigwe ogochika ko muwaziri w'oburende Kithure Kindiki asate beru n'abanyanyimbo nigo bachire mamincha no muwaziri w'oburendi bwime. I have received intelligence that in fact senior police officers in the Kenyan Police Command have chosen to ignore the illegal directive that was given by CS Kindiki for police officers to shoot protesters. And that is the reason why the president convened a PG, because he knows the police will not do his dirty work. He has now told his own members of parliament to mobilize people in their constituencies to come and harm protesters. We want to say here to those of you who might be mobilized to come and fight your fellow Kenyans, we are not the enemy. We are not the ones who have added taxation on fuel. All these members of parliament here voted against that bill. You cannot come and fight your fellow hustlers in the streets. You cannot come from Mathare and think that you are better than the person who comes from Kasarani. If Kenyans are sleeping hungry because of the price of food, the hustlers are sleeping hungry and members of Azimio are also sleeping hungry. For a president to convene a meeting where he sets his own people against each other, I think we have never come to such a law in this country.
and we must condemn it in the strongest words possible. I want the people of Azimio to know we have won the argument. By the time you hear a professor of law like Kindiki saying he no longer wants to hear English or Swahili or constitutional concepts, it means we have won the argument. They have no answer to the questions that Kenyans are asking them. That is why a professor, somebody who should be encouraging discourse, constitutional discourse, and encouraging the development of law, would get to a point and he says, sasa hii kizungu imekuwa mingi, wajuaji Nairobi wamekuwa wengi, sasa tupige hao risasi. It means we have won the argument and they have no answers. Finally, we will not fight our fellow countrymen. I want to make it very clear. In Nairobi, we live as a community. Kikuyu, Luya, Jaluo, kila mtu hapa. Saile Jaluo analala njaa, Muluya analala njaa, Mkikuyu analala njaa. We will not fight our fellow countrymen. In fact, some of these members of parliament who talk, you know, we are with them in the Senate. Mutu kama Cherargei. Omunyakirogo moya bwekeombe gia Commission of Revenue Locations ya Remeri Wanyonyi nigatiani wabene eryo chaka obokoreri ase abisiaye. Asogoteni okorito ko lya rero muno chebi no moneli just Martha Koome na ikira na asogoteni woko ase wananyarira ko mubori ya bwatane amona ba commissioner banga ase aba commissioner bande ase kiombe kya sokuru obokoreri bwaye. Meri boygo nigaru aliyeira yokone kyabuna na chikuru obokoreri buro bwekiranu ase abananchi. Mary A.C. Wanyonyi, having been appointed the chairperson of the Commission on Revenue Allocation. Therefore, I urge you and the commissioners of CLA to always remember that, and as you undertake your mandate, the people of Kenya are the true owners of these resources. You have been chosen to ensure that the resources of Kenyans are allocated with the utmost transparency, equity, and prudence. And this is in accordance with the dictates of our Constitution. I commit to upholding the independence of the Commission and to execute my functions in a transparent, accountable, and impartial manner. I pledge to work closely with all stakeholders to ensure that the Commission achieves its mandate. I assure you that the law will be my guiding principle and that no Kenyan will be left behind, as envisaged in the vision of the Commission on Revenue Allocation. Onchumurigire bono tuanchire togendo mutumoko makajide kaneme ronge tatu na isano chia butokirisa to chia wan margoba tonyora mache wagotuko irana. Asensemo ya kabere ya studio ni otarachi kumanyora Sultan Bubanya tumanyenara ya tuargane tukuru asensemo yichiko sorry. Yero wono odongo keimeja ngati arwanto gotobwate abate ba keep up good work na bagona Josephat Kibagende obono bagote ba you guys looking amazing. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yugunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. The guys on the other side omwanchumuligeria nigo bakoluka amazing go kwaliga niga sense moya Emanyie chigosori retera na Victor Sultano bangi twechakire segeti kerigoma abwa se timu ya Global Connections yaba ikorete timu ya Nyamira United chigolinye serigina esegero segosori ye ligi ya Nyanza Regional League Global Connections nigo baligetie nigo senigo baligetie kumenta chinguru chabo se ligi yo ya Nyanza Regional League. Tumekuwa na timu ya Nyamira United inatoka ile side sa Nyamira. Imekuwa ni game ngumu sana.
but tumepata ushindi wa 4-0 ambao mabao matatu tumepata first half, bao moja tumepata second half. Imekuwa ni challenging sana kwa hii ligi saa hii. Tunataka tufanye bidii at least tuingie katika playoffs ambazo zitafanyika katika Nyanza Regional League kati ya zone A, zone B na zone C. Kwa second league imekuwa fit kwa Global Connection kwa sababu first league imetukalia challenging sana, manjali mingi. At least hii tumelikafa, tumepiga games 4, game 2 away, game 2 home, tumepiga wins 2 na draw 2, clean sheet tumepiga ni 3. Kwa majina anaitwa Collins Amacroach. Tumecheza fiti, tumengangana first half tukapiga pao 3, second half tumeingia tumepiga pao 1. Pia hapo pia leo nimeingia kwa score list. Kwa hii second league tunangangana tufikie pale. Mashabiki boigo aikaranete ase egeti ligo mago tiotererie timu ya Global Connections nigo ago keto gukina gwe timu yo ababwatani gose abakenko yo bensemeyo ya Global Connections nigo balire ira uchikoene kinga ase gosorie kobwati aba uchikosoria ne timu ya Geteri korwa ase chinsemo chego chuba uchikoene kibale nganko bwa bale elibenyorere libagali yayo gosuka gochia seri yokobwatia ase ensemeyo ya FKF Nyanza Regional League. Okay, mechi tunaifuata, tunafuata timu ya Geteni kutoka wodi ya Gachuva. Hiyo ni mechi ngumu sana kwa sababu tukiangalia kwa table standing hiyo timu iko mbele yetu, imetushinda pointi 2. Kumaanisha kwa hiyo game ya next lazima tushinde ndio tukue mbele yao. Tukipiga nao first league walikuja huku home tukawapiga mabao 3-0. So hiyo itafanya maybe kama tutashinda hiyo game tutaenda tu approach like game zetu za second league better, tutacheza kama finals. Kila game tunaichukua kama finals. Gosori iri tukoria rero yarenge amo na ari goma igore ndendo chenga jinga gosori nejingi yarenga chia bero twagokire na mashabiki yejite timu ya grupo twarore ya sana asiri tukoria rero uko ni captain asiri te ya nengoro ku Cliff Mokae ke sanda ine improvement ya nene na nje management ya global dobwa to baro na se timu yane ande Motisa se my boys, I wish you the best. Naomba tu mashabiki wakuu wajitokeze ndio tuendelee na mechi poa. Timu yenkoyo ya Shabana ni gobono ego chako betereri kwa gochore getie kyao eliekyo erachiko tumeka abone getie kyabo gyanka anene maiga yegeti kya Gusii Stadium koroberigwa gochiko korerewa amonchurulio a semeti nyetato ekobwatia Shabana ni go ebwate gati yebiti na Rock Stadium amona awendo ebiera chigochora korwa sebiti bitato korabuna egeti kyabo gyanka seligi ya KPL anene maiga yogoso seligi maiga yokobwa eligeria ya National Super League egatiye chitimu chinde chira chiegwa kwa gosego kuno no wa kwa maiga yegetiga Gusii Stadium kokorerwa amonchoria ngamone getikia use ngamone timu ya Gusii FC yekosoria ase eligi ya National Super League ne timu elia ya Gusii Starlets iboigo ekosoria ase eligi ya Women's League egetikia Gusii Stadium ni go kera chiko gendera kokorerwa amonchorio ase Emanyie etatu. Utena yo mwanchumuligia ababwatani benko yo sense ya Kenya ni go bali no kwegena nga timu ya Harambee Stars ne chiko kolibu ya se chigosori chia World Cup 2026 go kwana maone chinyomba chiboralia mubwatani bwe chigosori umanyekana tumuna Boniface Ambani ni gale no kwegena nga serikali isekobeka emerobeli saine Harambee Stars ne chigosoa se league gosene ne chigosoa se World Cup 2026 Harambee Stars ni go ebekire se Erombe ya F ne timu ya Ivory Coast Gabon